Ankor enn fwa, Minis Travay ti alerte lor sa size, drwa de s'organize, ki travayer pa ti pe kapav dan rezidans. Zordi, anmemtan ki nou pe manifeste isi, nou trouv ki ena le prezidan Sitoal, depi Komision, inn konvok ladireksion, inn konvok enn madam ki'nn gagn trwa warning e trwaziem, se le final warning, lakoz li ti port so nika e swadizan le grooming policy de The Resident Hotel pa permet sa kalite bann madam ki anvi port zot sinbol de maryaz, zot napa gagn drwa. Mo poz mwa lakestion, kot sa kalite desizion la finn sorti, finn inporte, finn amene isi pou inpoz sa lor bann madam morisienn ki pe travay dan The Resident Hotel? Mwa, enn personn ki siyonn sa lindistri la preske toulezour, zame a okenn moman dan lezot bann lotel mo finn trouve ki interdi travayer pou servi zot sinbol, kouma nou ap dir li, sinbol sakre. Kan mo tann Misie Aref Salorou, ki swadizan limem direkter des associations des ressources humaines, li dir ou koumsa, bann lotel roule lor enn baz komersial. Me sa kalite deklarasion la ti pe arive dan 1700, 1800. Zordi li kone.